Lord, Emmanuel, arise on this water as a healer. Arise on this water as a provider. Arise on this water as a deliverer. Arise on this water as a promoter. I anoint this place by your Holy Spirit. Let no sickness stay in their body. Let no poverty stick in their home. Holy Spirit, come down. Come down on this way. And come down in this way. Holy Spirit, I say, come down. Use this water as a medium for your glory. As a medium to deliver them. Use this water as a medium to set them free. Use this water. Every bad dream eating, dream being church. Every poison of witchcraft. Yes, Lord. The Holy Spirit, come. Come in this place. In their business, my businessman, at the place of their business, our business. Once this order is there, let that business be delivered. I pray and anoint this water, O Lord, for miracles, for deliverance. Let fire come down. Just as Elijah the prophet prayed for fire to come down. Let fire come down in this church. Fire of the Spirit of God. Let every contrary spirit from the pit of hell not out from your people. Not out from your people. Not out from your people. You are living waters. Now
Jesus' name. Oh, out of my belly shall flow rivers of living waters. Oh, out of my belly shall flow rivers of living waters. And begin to bring every conflict to life. It's the life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. As the river flows, begin to bring every darkness to life. It's the life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Jesus. Jesus. Yesu, Jesus. Yesu, What a wonder you are. inu ndiwodabwitsa, You are a wonder in this place. inu ndiwodabwitsa pamalo pano. But receive glory Landirani from ulemu this water. kuchokera pamadzi awa. Now it is made divine. Pano asatulika apatulika kukhala oyera. It is water that you have to flush sicknesses. Ndi madzi amene mupereka kuti mukachotse nthenda, Bless the poor. kudalitsa osauka, Deliver the threatened. kumasula opsezedwa msingi. In the name of Jesus. Mudzina la Yesu. The people that never expected to buy vehicles. Anthu amene sanayembekezere kuti akagule magalimoto. Father, let this water turn their story around. Ambuye madzi awa akasinthe nkhani yawo. Everywhere Kwina kulikonse there is poverty. kwene kuli umphawi. When this water enters that house, Madzi amenewa akakalowa nyumba imeneyo. let blessings follow that house. Madalitso akatsatire nyumba imeneyo. Let blessings follow that house. Madalitso akatsatire nyumba Let imeneyo. blessings follow that house. Madalitso akatsatire nyumba imeneyo. Jesus, Yesu, Jesus, Yesu, Jesus. Yesu. What a wonder you are. Inu ndiwodabwitsa. You are merciful, O Lord. Ambuye ndinu wachifundo. Thank you, Lord. Sit down. Tete kalimansi. The first one. And then there was the water on this altar. Inaweza anazisia madzi yayo kwa Bwana. Zerolera. Remove their shoes. Muvule sabato zanu. This place is a holy ground. Nokuti malo wandithana yokatulika. Tonse amene tikuti tinanyamula madzi tinazasiya paguwa pa. Tivule sabato zathu. I want the room. Tiyambirane tulizire kwa kumapeto. Come here with the actual prayer. Kubwera ndi mzimu wa pemphero mkati mwathu.
komanso anzathu amene sodzakhala pansi tisangokhala tikuwonerera koma mukhaliso mzimu wa pemphero ngati mwathu. Tisatenge madzi anzathu, titenge madzi athu, mabotolo athu amene tinamweresa maso mkati mwathu mukhale muli pemphero. Tidakhalenso tikukumbukira malangizo amene atipatsa madziwa ndikagwiritsa ntchito mamawa wina wonse komanso ndi kwa masiku 5 okha. Tikukumbutsidwa kunena kuti ngakhale madziwa akathekera masiku 5 asanakwane tisadandaule, koma asakapyole masiku 5 tisakagwiritse ntchito pa tsiku la namba 6. Tikupemphera pali pansi pamene pakhalapo tisakhale tikuyang'anira zanzathu koma nafenso timoze Mulungu kuti Ambuye ndi madziwa namenso tikupemphera kuti mukachita zazikulu zoposa pa moyo wanga molingana ndi mawu ochokera mwa mtumiki wanu. Nzerawo wakatimu tikhoza kunyamuka ndi pemphero ngati mwathu kuti madziwa amabweretsa mamasulidwe mabizinesi amene analomangika kwamasulidwa pamene panali umphawi ukashoka pamene panali nthenda zimene zinalengezedwa ndikukhazikika kuti sizikachoka koma chifukwa cha mphamvu ndi moto umene watsika paguwa ili madzi awa akamasula akachiritsa akakuza malire akachita zosatheka pamene tinalibe kuthekera kuchita zasukulu kungokhulupirira Yesu amene wadzoza madzi amenewa maumboni tiyamba kuwaona tisanachoke akakhale malomya kungokhala nacho chikhulupiriro kumbukirani madziwa atipatsa langizo kuti tisagawane ndi wina aliyense momuno koma ngati tili nawo achibale amene ali kunjako wina ali kuphunzikani tikangotenga tikukasanjika pamutu anje kwathira madziwa pamutu akakhala kulandira machiritso ndi china chilichonse chimene ife tikukhulupirira. Madziwa kuchokera mamawa basi ngati tasefana nalo tsiku limenelo mwina kuti tinayiwala tidikire mawa wa tsiku linalo ndipo kwa masiku 5 tikhale tikugwiritsa ntchito madzi amene wakuchokera lolemba.
Petero. Tamamba zose zikari nazo shikurikira. And as the river flows, it begins to bring every death into life. It's the life-giving river, already flowing right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every death into life. It's the life-giving river, already flowing right here, right now. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow.
What is impossible with man, Jesus can do it. Zosatenda ndi muntu Yesu akuweza kuchita. We can see ife tikusamuona the anointing of God is available in this place. Kudzoza kwa Mulungu kulipo pamalo pano. The sick are healed. Odwala achiritsidwa. Those who are barren can give birth. Osabereka akuweza kubereka. Angels are moving in this place. Angelo akuyenda malo ano. The water you carry madzi amene mwanyamula is coming from an altar. akuchokera paguwa. It is water from water. Ndi madzi apaguwa. That water will do whatever you say in prayer. Madzi amenewo akachita kena kalikonse kapita yakule mpepero. Let's always bring your hand. Bring your hand. Like every attack from Satan must no longer reach out to this child. Isafikire soma na uyu. Akufikire pompano. Ndi mwazi wa Yesu. Zotuka Masu Mutu I command you to leave. Ndukulamula kuti uchoke. Ngona bwino. Ngona ya? Masa ngona bwino. Ndofuna zimene mukona. Mukona ndani? In the name of the Father, Muzina la Atate, of the Son, Mwana, of the Holy Spirit. ndi Mzimu Woyera. In the name of the Father, Muzina la Atate, Jesus, Yesu. where words cannot reach, Kumene mawu sangathe kufika, may you reach inu mukafike in His life. pa moyo wake. Let today be a day of encounter, Lero likhale tsiku la mkumano, encountering you, Jesus, kukumana nanu Yesu on His life. pa moyo wake. Yesu, Set him free. amasuleni. Let His family be set free. Ndipo banja lawo limasulidwe.
Kodi kuchikwawa manyumba anu munamanga kuti? Who is the relative that side? What about the one the sister one? Yes, because in the realm of the spirit, chifika mu dziko la uzimu, I can see a woman. Akuona nzimai. You build houses. Munamanga manyumba. Manyumba akula. You build ndizona zimene akunena mtumiki wa Mulungu kwathu kuwaja manaka tinamanga ku nyumba ndithu imodzi ya mayi imodzi. You build two houses. Yes, big houses. Ndizona I can see in the realm of the spirit akuta kuona mu dziko la uzimu that a relative that is there kuti wachibale amene ali kumeneko staying in a house of your parents. Akukhala nyumba ya makolo anu. One of the relatives and other relatives that are there. Mmodzi wa chibale komanso wachibale ena amene ali kumeneko. Doesn't want your wife to enter into that house. Sakufuna ndithu akazi anu kuti alowe nyumba imeneyo. This is a matter against you. Iyi ndi nkhani yolimbana ndi inu. Amafuna kuti nyumba imodzi muigawe mubereke kwa achimwali anu. Achimwali anu afuna nyumba. Adakuzanika benaye. Sana nduze mami. Afuna nyumba. So it's better for our ndamina masokoneza. Ndokona ofiji. Nyumba zimene mudamanga inu zabirisa ofiji. Ndende mina kudwala awa ndiyoti ndachibale ndithu munthu amayi amene ndikuona sakufuna kuti awawa azapiteko kumene koko nyumba zikhale completely usadzapitidwe usadzakhalidwe nyumba imene yafuna ikhale yawo. Tiyena anthu a Mulungu tiombe manja Yesu Khristu. This is what I'm saying. Izi ndi zimene akuona. Pepa yade kwano matenda sama chotai. Choka mwana bera ndani kachoka wali kubwera matenda akobadika ndithu. Koma hani ya nyumba zimene mudamanga achemwali panda chemwali anamina kuona zimene. It's not a happen without a house or muzabireko. At least she wants to nyumba inayo atakhala inu musadzabireko so. Ndizona zimene mukunena mtumiki wa Mulungu. Hani imene ndinganene pamaso pa Mulungu mu nthawi ino ndiye kuti kumudziko ndinamangako nyumba ziwiri monga amene ndafotokozera. Nyumba imodzi ndinamangira mayi, nyumba imodzi ndiyanga imene ineyo ndikachoka kutoko ndikuno ndimafikira kumene. Choncho popeza monga mumafotokozera kuti pa dziko pano sipathu ndi ifeyo masiku athu ndowerengeka. Who is staying in your house that you are supposed to occupy? Mayi anatisiya papita mwina make saka ziwiri zimene mukhala sister wanga. Yes. Nyumba inayo mene mwamakosokera mukadondo tikachoka kudondo kuno ndimakafika kumene. Please, your sister doesn't want you to have anything with that place. She wants our maga waramalira. So I want you to be very careful in how you conduct everything about your sister. Because achemwali anu inuyo si munthu wamba. Achemwali anu si munthu wamba. Akufuna kuti nyumba zimene mudamangazo zikhale zawo. Ndiye bali nkhani za ufichi. Ino simukudziwa pamene ndikukuwuzani. Chifukwa pawa pamene ndikuwapempherera ndikuona mzimayi akapita kwa asing'anga. Kwachapananga. And I see mzimayi amene akufuna kuti muyiwaliretu kapena kuti ngati mkumwalira mudzamwalire kuno. Koma iwo ndi ana awo zinthu zawo akhala kuti malo amene ndi awo basi. So whatever you do it appropriately. Zikomo ndamva nkhaniyo sinimadziwa china chilichonse. Yes. Zikomo kwambiri. Yes. Yes. Zikomo. Ali ndi ana angati? 4. Banja. Ayi sanakwatire. Nodziwa. Ana 4.
Malo swama jita kunena kuti malo ndiao. That's why your mother died. And everybody who is trying to go and take that place also died. Malo amenewo ndokona kuti achitidwa mankhwala achomwe ali ndithu ndamela zanga zimenezo ndi zimene amalimbana nazo awo. Awa amaona zinthu ndi zimene amazionazo wants to kill her. Sifuna kuti isiyafe. Tateni tuombe mmazo. But when God has anointed you to live, koma Mulungu akakudzodza kuti ukhale ni moyo, you shall live. Udzakhala bene moyo. By the way, this man here is my first landlord. Tidziwenso kuti bamba ima apa ndalandro dawo oyamba. Tateni tuombe m'manja mwa Yesu Kristu. Thank you for coming here. Zikomo chifukwa chobwera pano. Amen. Amen. Amero akuditswa mnobwino amene ndimaonekera from the beginning. Kuchokera pachiyambi. Kwambiri basi. Ndino landlord anga oyamba. Khaniyo ndiyo nani? Prophet Ntuba sikulimira mwake ndadziwa lero. Ndadziwa pachiyambi. Koti ndi akazangawa. Ayi amapemphera ndithu. Kupemphera kwambiri. Kungoti ineyo taizambiri ndimakhala ndi kuntchito komanso ndine wa Catholic. Ndimapemphera Catholic. Pamodzi ndi amayi. Amayiwa ndamene amapemphera nawo chimodzi ndi a Prophet Ntuba. Choncho mayiwa akhala akudwala kuchokera 2024 January mpaka na pano amachira kudwala kuchira. Your wife is healed today. Kwa lero lino ndinaganiza zoti ndibwererawo chifukwa dzulo ndinawayimbira foni a Prophet Ntuba akazanga mutu kwapweteka kwambiri ndipange bwanji Majiritsidwa. ndithu anatifotokoza kuti obwerani kuno zawapempherere chifukwa chake tafika kuno. Zikomo kwambiri anthu a Mulungu, zikomo. Choncho mawu amene anena a Prophet Ntuba ine atigwira mtima kwambiri kuti kupemphera muli mphamvu. Kupemphera ndi kofunika kwambiri. Pamoyo wathu tiyenera kumandamanda Mulungu chifukwa Mulungu amachita zozizwitsa. Ndi a Prophet Ntuba ndi munthu wopemphera kwambiri. Tikuthokozeni kwambiri. Tiyeni kupemphera kuti moyo wathu Mulungu azitsogolera. Zikomo kwambiri. Romandiwecheka kwambiri akhaimeni nakhafu romandiwecheka abana boasisi. Tateni tuombe m'manja mwa Yesu Kristu. Ndibona kuno bwino kuba kusoma klasi. Ndibona kuno bwino. Makutika kunika. Hey, uniletera ano zinthu. You're healed. From here, where are you going? When I'm in school. Your child is healed. Is that Satan against a job? You too are healed. Use the water and let your child drink it before sleeping. And in the morning, as of you. No, this one can drink, but the last one, the small one. Where is the small one? She's there. Bring her. Call her name. She's what? I like her. This one. Come here. Gaza mina muda kwatira musara kwatira awali kuti.
Lord's will. Because the case about this one is related to your life. Pray, mtume mpera kwambi. Ama poni sitsa ndetu kuri banjalira sone. Your wife. Akazano yamba. Let us bronchitis live in the name of Jesus. You can do what no man can. Thank you. You know, I'm seeing a lot here today. I cannot say much. But the point is that you can say, take it to the Baraga. Mandana Travaneva. Amen. Amen. Mabera prayer life. Masi wa sayando wayuza bunet. Mwayuza mama. Masa bine wa mzereka mosamba. Debo mkamasa mama zabine wa nenani zimene mukufuna kuti Mulungu azichite. Hallelujah. Debo kudzali zonse zimene munena kuti Mulungu azichita. Simu ya mbele. I want the one who brought that in. America and my passport for the Logra. We are trusting God for overseeing international grace. But I don't know. No one else for them. International doors are open in the name of Jesus. Thank you, all of people. I'm proud of you. I'm thank you. I'm in a moment of weapon.
Okay, tinabwera kuno kuchileka cholinga cheni chachikulu chinacho kuti tizapemphere ndi Prophet Mtopa komanso tizacheze nawo. Tizangoona ziwiri zitatu kuti kodi zinthu zake zimakhala motani and taona zinthu zikuchitika, tachita witness zinthu zambiri zikuchitika. So mu video imene tangomaliza kupasirani ndi zinthu zokuti sikuti tinachita kumva kapena kuti tangochita kuonera makilipa awiri atatu ayi, komano ndi zinthu zokuti tachita kuona tokha ndi maso eni. Takupasani video yosachita filter, yosachita edit kuti mwe mwake tichosema mawena kuti tike mawena kapena kuonjezera mawena ali onse kapena ma effects ndi zinthu zina zotero. Takupasani video potengeraso ndi mmene tinajambulira. Pano ndi ulendo sopano tizibwerera kwathu kumulanje. Koma mwina nkhani yayikulu ndi kumati mumakhulupirira zozizwa ndi mmene uthenga maumvera. Dzina langa ndine Sam Mavita and mwana ndine Sam Mavita msiku lero. So see you.